Ағбан городтағы олғаннарның Каратановтың адынаң хоос школазының тархыны 1965 чылда пасталған. Аның тоғылах пайрамы тӧстелгеннең пеер 55 чылы чағдап одыр. Ана ол таныға сыйых оңдайлы город ӱлгӱзі пылтыр чайғының халғанҷы кӱннерінде ӱзінҷі корпустың пӱдіреен пастабысхан. Аның алнынҷа «Аркстрой» пірігіс олған сады орныххан иргі тураны иптее сайыбысхан. Хоза пӱдірігнің пастағы хады ла тимде, ікінҷізі ідӧк сығарыл парир, турчадаң ӱстӱ чабылар. Пасха туралар хыринда тоғызы сала сидік арах, ол ӧнетін проект хоостыра иділче. Аны толдырарға город бюджетінең 48 миллион салковай кӧріл парған. Пӧгін хоостыра ӱзінҷі корпус 1 сентябрьде азыларға кирек. Пӱдіріг хоосчы ӱгретчілернің харах кӧзінде апарылча. Ӱгретчілер пар, кем прямо хайди летопись апарчалар, суурчалар, что хайди памятьха халған, хайди пӱдірчелер, вот, ӱзінҷі корпусты. Ам табырах арах пӱдірчелер. Сағынғабыс, пастағызын хайди-да, может, маңнанмастар, ам кӧп кізі тоғынча, пірееде харағы читіре прямо ағылчалар материалларды, пӱдірчелер. Хоос школазында ӱгредіг ідӧк ле апарылча, ол ӱр нимеске дее тохтадылбаан. Сағамғы туста хоостарны аймах оңдайынаң саларға 330 олған ӱгренче. Школаның ізі иртеннең иирге читіре чабыла чоғыл. Пастағы смена обед алнынҷа, ікінҷізі 14 час соонаң чайаачы піліс аларға килче. Иирде тізең хоостирға ӱгреніп алар кӧңні пар чонға тӧлегліг курстар иртірілче. Сағам ол оңдайнаң иң улуғ 50 час асхан кізі тузаланча. Олған узахты хоосчылар школазынзар 6 частығдаң алып пастапчалар. 5 чыл аразына оларның чайаачы узы паза искусстводаңар пілізі пілдірте кӧдіріл парадыр. Оолах-хызыҷахтарның тоғыстарын мындох школа істінде полған на хадылда кӧрерге чарир. Ідӧк чайаачы олғаннар туразы пу чылдаң сығара саблығ устарның хоостарын кӧзідіп пастабысты. Редакция «Хакасияда» тоғынча Лариса Баканова, піс сотрудничаебіс. Анда пістің ӱгретчілер сыбыра итчелер выставкалар. Ам піс сағынғабыс, ноға олар даа чіс, піс, Лариса Баканова піске ит пирер. Ну, ам выставканы асхабыс прямо олғаннарға, ол выставка. Ну, и олғаннарға, ӱгретчілерге уғаа чахсы выставка тіпчелер. Ӱзінҷі корпус тимге сығарыл парза, уламох алғым оңдайлар азыл парарлар. Аны сағирға ӱр ле халбады. Сағам даа мындағы ӱгренҷілерге алғым ізіктер азылча. Олар хоос школазы соонаң ӱгредігні Хызылчар, Новосибирск паза Санкт-Петербург городтардағы вузтарда узаратчалар. Ідӧк чайаачы учреждение Москвадағы хоосчылар лицейінең хаҷаннаң пик палғалыс тутча.